Eh, mondok lah, sudah makan di mondok dah tu. Ayolah, mamak dari sana. Selamat datang, ibu jo bapo, baitu mamak jo dunsanak, jauah jo dakek lah baturuik, lah tibo di acara awak malam kini dalam rangka silaturahmi antara samo-samo kito urang kampuang atau samo-samo pagurau. Di Manganti samalam kini, Kecamatan Mungka, kalau ndak salah, Kabupaten Limo Puluah Kota. Ayolah mamak jo dunsanak, di wakatu bajalan juo, diansua jo basilambek dengan grup Saluang Luak Nan Tigo, ado nan dari Batusangka, ado nan dari Payakumbuah, ado Bukik Tinggi, yo ndak duo lah. Namonyo Luak Nan Tigo. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di Muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, mak, jauahlah kami turuik, dakek kalah kami jalang. Lah tibo di kampuang mak jo dunsanak, di Manganti samalam kini. Kecamatan Mungka, dalam daerah Kabupaten Limo Puluah Kota. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibawo naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, nan badendang samalam nangko. Dalam rangka pesta perkawinan, eh, pesta perkawinan batang pilo lah baco tu. Dalam rangka silaturahmi antara samo kito urang kampuang atau samo-samo pagurau. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo singkua kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman, jauah sakali bapaham amak tantang itu. Si cerek di tapi banda, mak, kok rabah tolong runduakan, kami mudo jo lun baraja, kok salah tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami pantun, kami bilang kurang pandai. Ibarat urang balayia jo batang ubi. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, tabanam tolong Tuan silami, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam kini. Ibarat urang mangaji, mak, barih nan di bawah kok takatian, nan di ateh kok takawawan, tasadiak tabok lendo, tapanjang tabok lalu. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami dek Tuan. Iyolah mamak jo dunsanak, raso di bibiak tapi cawan nampak di ambo. Lah banyak datang apak-apak, induak-induak, niniak mamak kito, alim ulama, cadiak pandai dalam daerah Kampuang Manganti ko. Ka ganti siriah lah sakapua, ka ganti pinang lah sakatok, ka ganti perkenalan diri kami nan ka bagurau samalam kini, nan ka badendang samalam nangko. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nan ambo tarangan ciek-ciek. Nan ka basaluang Da Kamarudin dari Batusangka, nan ka badendang Mila dari Kayu Tanam, Karmila ka niko juo, nah lah manatap di Payakumbuah. Baitu nan surang lai bu dosen kito, asli isi Padang Panjang, tapi tingganyo di Batusangka sakampuang jo ambo. Nan ka baguguk orgen malam kini, Pak Parlan Utapia, kampuangnyo asli Tapanuli Selatan, tapi ka Pak Buruak Tagadai Maha, ka Sariak Laweh, ka Payakumbuah Tapanuli ka ditabusi. Baitu pulo ambo sandiri, ambo barasal dari Batusangka juo, dari Sungai Tarab, ka Pak Buruak Tagadai Maha, ka Padang Gantiang, antah pabilo ka ditabusi. Rancak indak buruak tadorong, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong, lah sudah buruak ko pincang pulo. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, ambo di indak cadiak pandai timbang dek mamak nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di muko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliti, ka kida urang ka balai. Da Kamarudin ambiaklah saluang, dek Rina jo Karmila ansua badendang, dek Bang Parlan gugualah orgen, jo Singgalang induak kito daki, jo bismillah baru dimulai. Sabalun dimulai jo Singgalang induak, salamaik datang juo mamak jo dunsanak. Nan partamo sakali, kabake batang ubi nan lah maadoan acara sarato jo panitia samalam kini, alhamdulillah. Insya Allah, dari awal sampai akhir lancar acara kito andaknyo. Mak Pepi ndak ketinggalan dari Andiang, mungkin bajalan surang lai nan kontan nan barendang malam kini. Ah, tak boleh baduo. Ayo, selamat datang jo Mak Pepi, rombongan ka dalam. Ayolah, Mak, pado siang babiari, pado malam babiminyak, ambiaklah saluang nan kamar, iriang dek Mila jo Singgalang induaknyo. Bapasan jo ka mamak jo sanak guru kito, oyak-oyak amba sajo. Kok ado taniak nak manyumbang untuak panitia beko, lonceng jo masuak kotak. Atau cari pena jo karateh, batang ubi, ukisi 40 ciek jadi pena ka limo buah. Ah, mudah-mudahan. Kito ndak boyak bana dah, tapi oyak-oyak amba ajo. Kalau ka boyak, cak tukang oyak nan rancak, manga masa buruak lah. Masa nan buruak kau ka moyak. Ayolah, mamak jo sanak, pado siang babiari, pado malam babiminyak. Masuaklah ka kamar, bismillah, induaknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Bapasan jo ka mamak jo sanak, sabalun naiak Singgalang Induak, acara kito kini diliputi oleh channel nan ketek, kalau nan gadang, juragan ambo di Sungai Rumbai. Channel Makson Channel diliput oleh adiak ambo sandiri. Mudah-mudahan lancar wakil pagi, tolong di-like atau komen, subscribe sudah iko, Bu. Minta tolong ambo. Mudah-mudahan sudah iko mancaliak, Bu, bisuak pagi, sore bisuak, paling kurang. Ambo kalua bisuak. Kalua di HP ibu, HP apak bisuak tu, sian nambah HP Android. Lanjut, Mila, sekadar pengumuman. Lalai. Cupak panuah gantang mah, laju wang gamah, kacupak anak tigo. Iyo lah, Tapakai di Minang, tapakai lai ragu den dinyo den, dinyo lai ko tuan. Nan jo sambah salam di anjuang amak, jo maaf kami minta alai, tua jo jauah kota, lapau alai ragu den dinyo den, dinyo alai ko tuan. Ai, dicabiak kain di baliak, dicabiak bangun piciak manyo, alai tuan ake bangun piciak manyo, amak, pai garam den dinyo den, dinyo lalai nan tuan. Minta tabiak kami Ai baringin dipakan akai amak, di laman kantua nagari, alai, alai kantua nagari, alai, ai di manyo kini yo, kini alai o tuan ai. Ai dek yakin samo baniaik, dek ma batamu awak malam kini alai, alai malam kini alai, ai di manyo kini yo, kini sembai o tuan ai. Oi malaki nan jauah datang, memang sadonyo ko dulu kito alai tuan ai dahulu, kito alai ragu den dinyo den, dinyo alai o tuan ai. Tali ka kami rantang panjang, emak nan dek bani amamu. Tinyo alai tuan ai amamu, tinyo alai ragu den dinyo den, dinyo alai o tuan ai. Oh, sabalum diagiah ka Kalintau, Kalintau Basiang atau ka urang lamo, sekadar pengumuman, jan bakato-kato dalam ati beko, ibu dosen tak tasingguang pulo. Perencanaan pertamo, ado Ika Sungai Patai, Makson jo Karmila Kayu Tanam. Kalau panitia lah paham tu. Tapi masyarakat beko, Mas Eka, Mas Eka. Seka nyo sadang sakik, Bu. Istilahnyo kini lai sakik elok. Ah, tu. Ba paham amak tentang itu. Mungkin ka manambah agaknyo, kalau tibo di maso mangurangi lai. Ba paham masyarakat awak siko, beko jan tando tanyo beko ka panitia, sekadar pengumuman. Ibu dosen jan tasingguang.